Sikat. Tenga si mane lala kudo kawa. Manaoka kudo, ana luhö il. U'ila wa manoka, ba tenga adölö. No irai ö'ila kudo, ibere kekaini manaoka. Ya to mege no kudo sanoka. A. Virus ini sangat berbahaya. Gejalanya seperti penyakit biasa. Dimulai dari suhu badan naik, demam, batuk kering. Setelah itu sesak nafas dan lama-lama bisa mati. Oya, ba. Ala Eton. Hata si ganuno'ö. Ya tögö. Dana hal. Ata'u'ö corona. Oke. Iza gunawa. No törö lafo woli roti sandra mege. Ehe, Son. Mane zi mege sede lagu ya, hodi. Tenga bolofo ndra'ugö, Ton. Berwata me corona. Lö isofeta corona ba no mofökhö wangeraigö. Hana la ta'öni niŵa'ö guruda mene wina. No sala ni sendra'ugö wofeloa niŵa'ö guruda, Ton. Makasunia si mane da'a. Ösasai dangamö. Bi farau tanga. Ufake masker, bia ba karamia, ba zafuriania honogö manö ba nomo. No sala ba ni ndra'ugö. Adakhö ba wewe nidanö. Lö sala si'ai ndra'ugö wagöi. No ufake masker so masaru tanga. U'akui ndreke-ndreke'ö. Ega miroti wa. Miha. Biar teg. Ina tenga corona so ba dangamö na misa. Oho. Corona? Lau. Ah. Jaga roti mege no. Oya'ö a. Börö khö corona. Hewisa sa wame'ögu oroti andre sa. Ayae, ah. La, hezo gögu. Ada sa'ae lö bali ba Betus bu bani. Ifagumande tugas mia bu nao bali. Terus itu deh gue sekolah bu ikawa. Ha? Ada be ya bu nawa. Ba lö gite so-sogi dania ba khömö andrö. No libur ba masih sekolah. Ina te sekolah dania ba so-so fawara libur. Ini sabe tugasmu. Serius, wakawa. Terus saya tidak mi sekolah, aduh. Ulahan. Fagia tena tafake baru sekolah. Mane fagawe ita. Mati-mati lai darika. Uwe. Da sa iki-iki ami, aduh. Ba hana lö moguna khömi wolo ifatua-tua, aduh. Ya'ugö difa. Masih ami ya guru. Mana lö sekolah mö? Ya bisa. Mana ya'ugö Toni? Masih ami ya ne. Ada cita-citamu mega bumi bawa kau. Petani. Ah, da'ö. Mana lö sekolah mö? Ya bisa. Ba moguna wa sekolah ba petani. Maka sugo ba kawa. Talau upacara. Ya faduhu dödömi. Aina tobali ita nia soguna ba negara. Siap, gerak. Hormat, gerak. Tegak, gerak. Istirahat tempat, gerak. Kita sebagai anak bangsa, kita harus bertindak sesuai dengan seragam yang kita pakai. Kita tidak dituntut untuk berperang, tetapi kita dituntut untuk menuntut ilmu setinggi angkasa dan sedalam lautan. Lio ka Abu Nawa, lö sabai tugasgu. Ayo, tentu, tentu. Oke, sekian dari saya. Terima kasih. Bubarkan. Siap, gerak. Bubarkan. Bentar dulu. Belum penghormatan. Hormat, gerak. Tegak, gerak. Bubarkan, jalan. Hadia zi lö ono ami mege me upacara ua ba. Ai ba si mane-mane ha manö dania ami na masuk sekolah. Na no sa wa'olö-ölö wangögö tugas he. Lö i'o'ö bua-bua. Iya. So bo dania pewekhu na lö sabi tugasmu. Si mane-mane he manö tugas kawa. Tola na samukiri mahemolu. Mitema tugasgu guru Daton. No abi tugasgu göi. Tau ba seni ba we tugas mu itu. Oke da kofi. Boba guna iba. Ubena bisa buaya ini. Ba ta'uwa do kirim tugas. Dania, akao sa emo kirim tugas. Weh, kita kofi. Buka funtan. Aku kofi Bapak Dadro, Toni. Hadia sa'ae tuli sangatoni ha? Awai nikorimai? Oi, tema tugasku guruda. Oke, lala, ba kirim khögu materinia. Mahemolu sa'ae takirim tugasda. Eh, uli mofökhö Abu Nawa na'i. Ya'ia wöle ifamuyu-muyu ia i. Dania ufuli telefo he. Eh, Difa, eni tö, Aliokö mofökhö Abu Nawa. Agi mofökhö ali. Eh, Abu Nawa le. Ada zalua khö nono haba sabölö. Mege ya'i ula-ila'ö. Aine Difa, talati ita. Hadia zi tösau khömö ba Abu Nawa? So gahuluada, tafake sa'ae ha. Dania fakeda, bagaimana matunö? So perlombaan TikTok. Ya'e ba dangagu zura pengumuman. Awewe ma'ifu hadia. Ba zuta, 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 zuta. Lafigi mehöli. Na lö faoami andrö ya bato khömi. Börö lö mi'a gefe ba zuta, zuta, zuta. Lau, mi'a bero. Lau latido. Te sindruhu ini wa Abu Nawa andrö. Ahö ita gefe da'ö. Ila-ila zui khö Abu Nawa. Tolo na ia manö. Uwai usa mege owöhö raogu andre. Ya'ia ewa le owöhö. Da uwa'ö khömi. Ha mönado sa dania ba lö fafilai khömi zase. Au ba si manö faoga. Latenita. Marasedo ya sa'ae. Na omasi ami andrö mai molta touga. Oi, tatasai. Fa'ösi ya'iha. Si oföna, talati ita föna ba golayama. Kalau sa'ae na tadla manö kö rakadahe. Talui kö raka tanö bö'ö. Ena'ö baga khöda moroi ba zato, tafalali-lali naha. Si so ba dödögu wö'i, kawan. Tabe gerakan maena. Bisa olifu ita budaya Nono Niha. Marasi da sa'ae khömi latihan da'a. Si manö sa wangalui si sökhi wö, kawan. Marasi. Iza göi dania. Ötema zula si sökhi. Mingandrö-ngandrö wö'i. Si mane da'a. Tahalö sa'ae wangaitu. Lö faduhu dödögu sa'ae wa tola lalaŵa da'a. Faigi atö na lö manoka dania nilaida ibe si yaŵa zuri. Talau fatikto ya'o ba isagörö fafa. Ukalaisi si nono. Oboyo ae labu nawa andre, alena kaladu. Tanö bisa ehö, te'aido. Lau. Uraso gi sa'ae andrö no asoso. Nah, amara tekirim. Ayai, tafaigi. Ba no tatu-tatu itangga pengiriman ni. Ba hana lö i'ila mibaso ya. Batas penyerahan video tanggal 24 April 2020. Tanggal goya? Tanggal 25 mbawa si öfa. Ya iya, tanggal 25. Ba no aefa iba abu nawa. Figi-figi we Toni. Tugara terus dai tugu abua. Itu yang lo. Ese nomor 2 ha. Marasi tau kerjaku. Mai khö ya Toni. Toni. Ndre zelua khöu. Ndre si ini rera madru. Yang saya usah ni rera saya kulit dan atau Toni. Toto kamu. Pokoknya manga apa mau nuka nosi. Ba böu sa ni'era-eragu moroi ni'erama bu nawai. Lö u'ila hana. Hulö so zi fabö'ö uraso ba botogu. Tenga itugu awu uraso ndra'odo andre. Oi tedou fefu. Baero gera-eragu. Tedou ndroto-ndrotogu. Tedou nasa wanobu mobali. Lö tela da manö khöni si tedou. Lö tedodo törö kahe sawa. Alaina lö miko zi fatumö na'i. Ero mörödo ya, lö u'ila mörö. Ero mangado, lö u'ila manga. Na tola-tola, ero mondri, lö u'ila mondri. Lö wö irai alua khögu barö zi lalö da'e. Ya'ia sawa le. Ero modadao. Ba lö u'ila modadao. Lö zosindro. E Toni, mifaligi'ö khögu sa'ae zalua khömö andrö. No utahö. Ba oföna utörö moroi khöu. Ono alawe. Na masala ono alawe ua. Anofu unawa. No, ndö moti. Awe, awe, mana bu nawa. Bisa mele. Ibastu si linsur. Handre gini rera madu. Alawe do sindruhu nawa matunö gudi. Ano gia itaha abu nawa. Na si manö no khö ama Sapubö. Fefu niha ae bale ahori latörö da'ö. Tenga wa da'ö niha ngeriöda. Todödögu ba sekolada. Sindruhu wö Difa. Ero falukha do khö nono alawe. Maniwa-niwa bakha dödögu. Lö u'ila hana. Ono alawe me föna Toni. Ono alawe tuhoho. Na, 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 Toni. Na, na, na. Sari dua hari tö ba sandrau Toni. Afu, na lalö musa dalu-dalu. Mamasi'ö du. Ya, da'ö ukhöi khö lala. Hadau ga zomasi'ö nono alawe. Ba gofu hewisa model. Sowulo-wulo, sanau-nau, sögi öfa, ba he jajar genja, tesöndra. Ifowöhö na boa buna. Ezo manö wa itörö nyomo. Oho. Lö Farisayo ami. He moro sa nono alawe. Bakha ugado tö ba mifai-faigi. Ana tö zi lö Farisayo. Lawa tola. Da'ö nifotöi wa kasi. Famowu ono alawe. Ba so nasa gata'atönia wa kasi. Ama wa kasi. Ina wa kasi. Högö wa kasi. I'o wa kasi. Ezo nifilimu. Hadia hari na no so khöda da'ö? Haya'e, da'ö zarai khöu. Sara. Na so nono alawe, tafamöi ita khönia sakali, ba ifamöi ia khöda dua kali, tola töra. Dua. He no faifö-faifö ba wadandre, ba he lö awawö wa'alaŵa nikhunia. Ha sawalo masi khöda. Tölu. Na so khöda da'a, ahono-hono manö ita yomo. Ya'ira sa dana zangalu-ngalu ya'ita. Fageha-geha'ö yomo. Ba ya'ira sa dana zangalu-ngalu balazoda. Na si manö, mita. Efasi khögu zambu'aya te si lö taru. Ya. Sai bakha ba dödö. Fakasigu fakasimoyo. Fakasigu fakasimoyo. Aine yomo tabidi nafo. Aine yomo tabidi nafo. Lö ugadu'ö bi gadudo. Lö ugadu'ö bi gadudo. Ugadu'ö si'ai ba gadudo. Ugadu'ö si'ai ba gadudo. Bakha ba dödö tötöi. Ndra'ugö kawase ndra'ugö. Lö manö wa nasa. Ono gö'ö. Mursa nono alawe. Tarogö. Tötöi bakha ba dödö. Uwusi bangainia. Awai ihe foko-foko ma'arifa. Hana lukö ina niha bale. Bang. Hana hörömö? Ogöna garu-garu ita mege si mama. Ba tenga izi gena fakasi ba bunau. Töda ba lazoda. Lö u'ila da tama hemoi. Mifegi khöda lala. Marase ita. Na si manö, talui alöuda wö'i. Libur sa'atö zekola. Ta'oma'ö ma'ökhöi. Hana dasa mena'ö halöŵö. Mungambö'ö sa halöŵö. Mogao badra. Mamakulaza. Kini banguna. Na tafazi banio. Fokonia manga ita wö'i. Akha marase ita mohalöŵö, moroi marase ita wa'olofo. Ana hulö lö abubu dödö zalua andre ba difu. Hawa bu sibai dödö, mulala-lala sa dania. Aha. No aere ubaso da'ö ae bale. Asala kawofu ba dalu banua, lö manaru, lö mamas, ba hauri'i. So aka. Na kami doa lö halöŵögu dania na aefa manga. Hole agö so atau. Itun, fija tu. Lowongan kerja. Diterima karyawan laki-laki satu orang. Jika berminat, hubungi nomor 08112222. Halo. Selamat pagi, Pak. Bapak sedang berbicara dengan saya, Bunawa. Kenapa saya memperkenalkan nama saya terlebih dahulu, Pak? Karena ada pepatah mengatakan, tak kenal maka sayang. Eh, tak kenal maka tak sayang. Maka sekali lagi saya sebutkan nama saya, Abu Nawa, yang ingin melamar di perusahaan Bapak tercinta. Apakah saya berbicara dengan direksi? Komisaris, manajer, direktur, staf, atau satpam perusahaan? Benar. Ini dengan manajer perusahaan Simpono. Sesuai dengan pengumuman yang sudah kami sebarkan di beberapa media, bahwa perusahaan kami membutuhkan satu orang karyawan, yang mana syarat-syaratnya nanti kami akan sampaikan kepada pelamar melalui WA perusahaan kami. Jalan-jalan ke Botogawu. Terpesona pantainya yang panjang. Pasti Bapak jadi terpukau kalau Abu Nawa ikut melamar. Saya tidak suka basa-basi. Banyak bicara pasti basi. Kalau saudara niatnya baik, kami tunggu di kantor Simponi. Baik, Pak Simponi. Eh, Pak Manajer. Ini nomor WA saya. Informasi yang jelas dan akurat. Rasanya tidak sabar untuk menanti masuk di HP saya. Terima kasih, Pak. Tatandrai ga halöŵö awö Difa. Tebai dosa halöŵö niŵa'ö Abu Nawa mege. Lele ia, no mo'eu-eu födöla. Mane lali manawa danö pukera. Lau, telefon khöda. Ata'u dosa Difa le. Lö u'ila niha-niha ndra niha da'ö. Hadia nifatunö-tunönia? Bakha halöŵö andre, talamar wö'i. Ah, alawe ita khömi halöŵö da'a sali. Lö mohadu-hadu khöda. Wai mai-mai zohalöŵö ba perusahaan. Rike. Afotöla. Afemanga wolo basi. Ba zi lele lua'ö khömi misa. Ah. Tarege manö wö'i Difa. Nasa hewisa razakida. Eh, Buna. Ita sa wa khö ba ali. No malalai matelefon manö perusahaan mege no. Langsung manajer tani. Mikirim persyaratannya. Ya. Sakhö. Sokho badra. Tuko be ya iyo. Taila-ila ya gazida. Takhao samete. No 1000 gazida. Ba na takhao 1000 mete. Ba no 1 juta gazida ma'ökhö. Izuna sa mio-mio. Öfa ngai ba zaita gefe. Bega dua Abu Nawa na si mane. Ita bi mahemolu. Isa nono, tasusugi. Bicatu ali. Ya boleh tenaga apa mak batak dan. Ini, Bu. Lawawai satua föna, abe'e fetomoro ba gelembo. Jika mukala, mukala kika. Ada baso, lö kalau tidak. Saudara Tony. Saudara Tony. Apa saja pengalaman kerja Saudara Tony? Banyak, Pak. Saya bisa mencuci piring, menyapu, dan menggosok baju. Dan saya orangnya jujur. Kamu ini cocok jadi imam atau kepala keluarga. Bagus, bagus. Hewisa, mohalöŵö do ba gosali iŵa'ö. Ta'ila göi dania hezo mohalöŵö ga Difa andre. Ndre fao ga wohalöŵö ba gosali. Apa makna pekerjaan menurut saudara? Menurut saya, pekerjaan bukan hanya semata-mata untuk mencari uang. Namun, bagaimana saya bisa melakukan yang terbaik demi kemajuan perusahaan. Oh, ba Bunawalö möi. Dania tafatunu ibaloi-baloi ba manajer. Ya, tulapa dasa i. Ah. Iso mohalöŵö iŵa'ö. Lö fatununia khö. Si arafo dua. Makan rujak rasanya asam. Makan rambutan rasanya manis. Walau Abu Nawa datang terlambat, Pak Manajer setia menanti. Selamat pagi, Pak. Nama saya Abu Nawa. Silakan duduk. Sindruhu khönia göi dania Abu Nawa. Bulu-bulu khö dapu. Sabar ba ente. Ofania manö. Khöda-khöda ya'i. Apalagi yang perlu Bapak tanyakan untuk saya jawab? Mengapa Saudara Abu Nawa tertarik sekali bekerja di perusahaan kami? Oh, banyak, Pak, banyak, banyak. Yang pertama, nasib saya di perusahaan ini bakal sejahtera. Yang kedua, ilmu yang saya dapatkan selama ini sangat dibutuhkan oleh perusahaan Bapak ini. Yang ketiga, saya yakin tidak akan menderita karena sudah pasti saya digaji dengan gaji yang sangat besar. Apakah Saudara Abu Nawa memiliki keahlian yang lain? Oh, ada, Pak. Saya bisa bernyanyi. Pak. Lihat, Pak. Kika mukala, mukala kika. Ada kalau soba lö kalau. Iya, iya. Iya, cukup, cukup. Silakan duduk kembali. Anton Fanta, bisa tabasi Abu Nawa. Tabasi manö ia li. Ayo dödönia. Okafu-kafu bakha na manajer da'ö mege Difa. Hulö so ba zinga nasi ita. Tenga si mane nahada. Mane gali tönarako wa'auhu. Tönia manö naha manajer bato. Andrö, tau dödögu zekula. Baik, Saudara Abu Nawa. Tes wawancara saya rasa sudah selesai. Kalau boleh saya titip pesan, hidup ini penuh dengan perjuangan. Dan perjuangan itu dimulai dari hal-hal yang sangat kecil. Yang penting, kita bisa menempatkan diri dari berbagai situasi dan kondisi. Terima kasih sudah datang di perusahaan kami. Hasil wawancara ini akan kami kirim melalui surat resmi ke alamat saudara. Apakah saya boleh berpantun yang terakhir kali ini, Pak? Iya, silakan. Burung beo, burung murai, kalau berkicau menyayat hati. Abu nawa murah rezeki, kita pasti berjumpa lagi. Terima kasih, Pak. Zi la'ila ba pada'ö mege. Heri-heri ira bakha sanada. Tenga gi famsuaru. Hadia manö nifakhökhömi khö manajerku? Tenga penyanyi ba pada'ö. Manajer perusahaan. Oroma mege me fahuhuga. Ta'ila na tenga sato banua ya'o. Omi ila ko dania mege wa. Me möi ia ba Jepang wo da'ö. Na da'ö göi, me möi ia ba dania. Hadia manö nifatunömi mege? Böi mi'afökhöi'ö högömi. No tatu ania nitema. Aine, Fanita. Itun. Oi la dada. Moto. Sara wawa manö muhalöŵödu ba perusahaan da'a. Aetu khögu moto da'a. Mangifi. Mudödögö tödögu, Toni. Babaya tö. Hana ta'unö lö tema'ö. Tenga. No tatu wa ya'odo nitema. Sakhö dödögu, hewisa wa'aurimi moroi furi. Na ya'o wöna'i, iba dödögu lö tema'ö. Lö sagu khögu mohalöŵö ba gosali. Lau, tabokai. Yes! Na omasi'ö moloi nangemö, aine go'odo, be nofu-nofu sa'ae. Ya tou, ohe. Ada guna tou da'a ba So'aya. Tebe nengosao botogu. Tenga ba memanga so döimö. Ena'ö so döimö göi ba wohalöŵö. Hagina ifolo'ö khöu. Na ya'odo sa. Fo'angeraigö. Fanöi. Foleŵa. Ba modino sa dania. Be busi dödöu, Toni. E ba palasoda. Lö abu lala. Hulö lö irai ulala ania hinohi iba abu nao. Andrö tarakö ae wondrino. Aina angongo. Ba tabe manö bakha ba wawada dania ba hele manö misto, misto, misto. Lö mohalöŵö nifö monganga. Ah, arudu sa wemanga na si mane, he. Rino ogara ibale. Ba tebete na u'ila'ö fa'atö ba zinga bobona no asoso, he. Abu so sa'ae gadifa gösi sökhi ya. Anana samara ni, Bang. Roti, Toni, roti. Ada habale. Ayo, sih. Dania no mia tu. Akhi nohi, lö ba lazoma, da ba asa. Maksudnya PHK te hadia? Pemutusan hubungan kerja. Lö tatu naina ladua perusahaan bar corona tu. Pada ta'i. Lagi saya mau luwe. Ai ba lö so feta ri bantuan. Lö angoha-ngoha sa ba berita. Bantuan, bantuan. Alai na angi mania andre. BLT si lölönia bali. Pada si BLT adu. Bantuan langsung ta'a, lö fake uli. Tababaya ba ösi. Mohango ita mena da'ö. Börö 600.000 sara wao. Satau do, alina latema nia bö'ö. Ba tea ita. Hezo ba danga mau fatölö BLT da'ö. E ba So'aya, hewisa manö ndra'aga andre. Miga baero i'aga korona. Toröi gagi ba nomo ba mate wa'olofu. Da'a na lawa'ö, awö zi manga puasika malaka. Si malaka ma Toni. Anya hamorosa. Ih, solohe bantuan. Si mate Toni. Ya'ahowu khigu. Ya'ahowu. Hewisa ami ba da'e? Ya'e sa'ae tou nawöma andre. Mate wa'olofo. Hai danö balazo. Me hauga bongi sa mabalu-balu khömi BLT da. Fege dalu, babaya, babaya. Bang. Mate ita khömi. Mibunu niha banua. So nomo nasa yaŵa ba da'a ba khigu. So sapatömi yaŵa andre. Osisi manö lalami sia. Lau saohagölö, toröi ami he. Ye, kasa e. Tege da böra. Roti. Indomie. Tega dulu. Ah, gula ada. Fanta. Ana hulö lo muso-muso dödö zalua andre ba Difa. Wa uföfögö, tenga wa'e ba ögögu. Aine da tahogo wobagi. No figi toböli BLT da, likha mö 600.000. Hani kete göda, no la'e zebua. Atulö Difa. Labalingaga ba BLT kesiae ori ita. Sato'u-to'u manö ua bale. Lö duhu lö böli gölöra ge wowawa. Marasi ira wöya. Siye morosa. Tasofu sa. Ya bunau. Tau kemana ba nof? Kono gö'ö. Hadia khömi BLT da'a? Hauga 600.000 si'ai nibe'emi khöma andre. Ezo yaŵa mibe zi töra andrö. Oda BLT da'a Toni. Tafuli khöra. Ada lafuli togo da'a ba So'aya. Oh, si'ai. Hana wa ifuli Abu Nawa? Ifetaua sakali, akha ifuli nöna. Na ya'odo wa khigu he, tenga zohalöŵö ba wamareta, ba tenga göi zobagi BLT. So wöi harazakigu, omasido ubagisi he ha ma'ifu. Ba me lö omasi ami andrö, lö salania. Akha ube ba niha bö'ö zomasi manema. Toröi ami he? E ba So'aya, aefa furi aefa föna. E ba ya, BLT! Dola 5 mbaŵa si 5 2020. Inötö si tebai u'olifugö. Fa'omasigu ba fa'omasinia orudu ba zi sambua nahia. Ya'ia da'ö Cinta. Cita-cita Ade jadi apa? Petani, Bang. Kalau Abang? Kalau Ade jadi petani, Abang jadi gubuknya, biar jadi tempatmu berteduh saat letih. Kalau Adek jadi bidan desa, Abang jadi apa? Abang jadi rumah sakitnya, biar jadi tempatmu dan ibu hamil melahirkan generasi negeri ini. So sweet. Cut, cut, cut. Apa penghayatan? Ta'ulangi. Roll, action. Cut, cut. Tanoa wö'i, akha bi tobalidu pemain film na hada adegan. Ware guru tagu. Bite mangerege sa'ae khö wa'atobali pemain film, Abu no. Lö ira, lö ira ba TV. Ba na lö sa na sedö döra andrö wanguma'ö. La'ila ira niha sato, atörö moto. Goföda manö niha ara ba so. Ya'ia wögi Difa. Alai khöra ya'ahu. Manihe manö mena ndrödo andre. Owingagö oha-oha manö wa'atobali pemain film ba. Oya lala nitörö. Lö ne mi'ila berakting. Ya'ia lö. Ba sakhi tola takhamö na lö hadia khöda dane-dane. Bulu gahili gi ndra'ugö aton. Mo'ede do mege ba wa ya'ia. Mo'ede ga Difa ba wa ya'ia. Ezo manö zi tatua. Gasa-gasa wa'amimi pemain film, holo manoto. Ha, sanougö. Ha, ono santai si. Ai, wale. Aine manuna ita, boy. Ah, tola ida. Nanti kita balik ada di sana. No u'ila bisa lala ina tobali ita pemain film. Ciao. Awa Daniel miare. Omasiga tobali pemain film. Omasiga terkenal. Meo dodo ua, Bang. Abi lo no gai mi bo zio-zio. Hadia tola möi pemain film zi mane bodi-bodi mare? Ba hadia manö urusagu ba we'amöi bintang film? Bang. Bisa ibini'ö khöma andre. Asese ma'ila'ö ba YouTube. Monönö horö wö na falimo-limo'ö, Bang. Akhiu wö ndra'aga ha. On mbanua e bakha. Ane adim. Ka Difa, Bang. Na ya'odo, Abu Nawa. Na tanö si sa da'a, zaba welela da'a. Denia gatoni. Abal, do fegi wana mi'ila berakting. Hadia berakting ar? Ah. Hewisa zi kala wawada na ta'ila nono alawe somasi ita. Hewisa göi zi kalada na so zahöli-höli dödöda. Lau, hewisa na so zabuse khö dödöda ofeta me'e. Ufegi ami andre tola ni'angamöi. Fatola utohugö, hadia seru dödömi ua we ami bintang film andre. Ofu ada manö niŵa'ömö, ha sawalö mako. Ba we ami aktor andrö. Fefu ndroto-ndrotoda i'onarai do turö kayamö ofeta ya'o ba buwumö. Da'ö fakakemö. Si mane sikhalada, ono höröda, fa'amalio fotoda, hegi fehededa. Tafangamöi da'ö fefu. Abö sa utogu wangosisi'ö niŵa'ömö fefu e. Töra-töra sa'ae ndra awögu andre. Tabörögö wöi, ali-ali dölagu. Si oföna ua bale milati potomi na koko. Milau latihan fagohi, push up, sit up. Aoha ya'ia. Kenapa, Bang? Tenga ba da'a akhigu. Aduma-duma mege niŵa'ögu. Milati sa dania ami ba nomo. Si mane ba laza, ba hili, ma ba zinga nasi. No no aefa da'ö dania, ifuli ami andre, ube khömi materi kedua. Haba hulö latihan zaradadu niloda andre. Tenga latihan pemain film. Na dania ba film si fasiwosu labe ita sabakawa. Ya'ia niŵa'ö Abu Nawa wö Difa. Bisa ifada'awa. Moloi harazakida. Hewisa? Latihan ndra'aga mene no, Bang. Begitu. Tunggu tu. Tunggu tu. Kese fasi khöma feto nomoro 2. Alai dania na abua latihan nomoro 2 andre. Tafaigi-faigi manö ua. Lau. Fatua wa lö tarugi latihan nomoro 2, uhenagö fatunö khömi. Böi manö tafada'ö li sutradara gofu hadia manö niŵa'önia ba ni'oninia ami. Haniha sutradara? Niha so aturai gofanö wa film, i'oroi labörötaigö ofeta awai. Haba tola falukha ga niha da'ö? Hezo so ia ae? Dania sa so sutradara sindruhu le na mohogo film. Ba ginötö latihan, tola mifalai-lali ami. So zi me sutradara, so göi zi me pemain. Akha atö ube khömi duma-duma. Ya'ugö pemain Abu Nawa, ya'o sutradara. Lulugö högu goro ba da'ö Abu Nawa, hulö zata'u-ta'u ndra'ugö. Roll, action! Iza ito ni awa. Si mane da'a, haniha zi lö molo'ö li sutradara, mifatunö khögu maemolu. Ba böi sa'ae itohugö latihan ketölu. No mirongo? Na ba Jakarta manö so ita da'a Difa. Tenga si mane ha wa'asusa dari ami pemain. Si mane da'a. Tabagi tölu ginötö. I'otarai ba zi 8 ofeta ba zi 11, katoni sutradara. I'otarai ba zi 11 ofeta ba zi 2, ya'odo sutradara. I'otarai ba zi 2 ofeta ba zi 5, ya'ugö sutradara. Oni gatoni. Hewisa haba So'aya? Hadia nilaugu? Hadia manö so ba dödöu? Gofu hadia manö niŵa'ömö, sawalö mago'ö. Falali-lali wangoni ya'aga. Ya'e da'ö bekö duma-duma sambua. Oni do wange buku da'ö. Lau. Halö khögu buku fomafena Abu Nawa. Apa lö muzaŵa'ö? Lö nidödömö roll action. Alö khögu buku fomafena Abu Nawa, roll action. Zura puisi khö kaoamö Difa. Roll action. Noa. Baso puisi khö kaoamö Difa. Roll action. Kuambil sehelai rambutku, kujadikan pena. Dan setetes air mata, kujadikan tintanya. Maka kutulis selembar kertas, "I love you." I love you too, Difa. Cut! Böi a'iki, tekiko filemda. Ya'odo sutradara. Lau, tabertegu he. Alö gu nidanö Difa. Roll action. Alö ke gufake Tony. Roll action. Tötörido Tony. Roll action. Omasi gaeku Difa. Roll action. Ana bato. Lö niŵa'ögu cut. Omasi gaeku Difa. Roll action. Ya'ugö sutradara ya, Hadi. Ya, Bu Nawa. Bos. Ndra'odo göi. Halö balatu Abu Nawa. Roll, action. Tenga da'ö niŵa'ögu. Ogo fototong we. Halö balatu Abu Nawa. Roll, action. Teu balalu Abu Nawa. Roll, action. Talau balöda. Angeragö na sa'ösa hadia nisuruda ia. Tatoso ginö tu. Ena lö isöndra bolo base. Akha awi halua balalu. Lö na zui ta'angeraigö. Ada si lö ara ia ua. Ain da tafegia. He Abu Nawa. Hadia khöu be mörö'i? Ezo balalu. Talöku mangawuli. Na tenga tana sa. si bakha nahagöu Abu Nawa. Roll, action. Rinogö Abu Nawa. Roll, action. Ayo video si bakha. Apa ya yang mana ini sosro Gadifa? Sulö nilaumö. Na no awöwö ihö, ae boli wa Gadifa. Mukö-kö-kö ia si bakha. Akhi bayar dirinya. Hadia sa'ae yaŵa Loseha? Hoi döni doyo wofanö. Ta'u we maotigu Abu Nawa. Roll, action. Na, na, na. Lö sagu khögu. Lö sa woyumö. Oho. Tafatunö dania khö Abang Sara. Na, na, na. Fatunö bale. Hana lö ni'ila mi yaŵa Lozi. Eh, matoa. No, Bang. Hewisa latihan? Mo'ösi, lö folo base. Halo, Pak Sutradara. Iya, iya, Pak. Oh, hah? Kontrak film 50 juta? Anak-anak gitu. Bisa, bisa, bisa. Ada, ada. Ada anak-anak di sini. Mereka juga udah mulai latihan-latihan sih. Oh, difoto. Untuk casting ya? Boleh tuh, kayaknya bisa lah. Oke, oke, siap, Pak. Siap. Oh, ini anaknya udah datang. Yuk, saya foto, Pak, ya. Eh, ba tenga ya'aga nifoto, Bang. Tenga ya'ami, lö niŵa'ögu khömi andrö. Dua fakhe tö ua belajar ami, awena tola tobali ami pemain film. Arasa ita wö ba lö zi dua fakhe wö ami bintang film sahe. Tasensus ita wö'i. Seso. Sensus Tony. Sensus penduduk online. Tafasurö döida ba negara. Haya'e. Ya'ahowu. Ira ama ira ina ba talifusö fefu, mafuli mafasugi wa ba wamatanö'ö töi ba zura ma sensus penduduk online tefalua irugi 29 mbaŵa si lima 2020. Böi olifu. Data hasil sensus penduduk 2020 ini sangat penting. Data yang kita berikan menentukan kebijakan pembangunan bangsa ke depan. Ya'ahowu! Sensus penduduk 2020 mencatat Indonesia. Gadifa! Eh, wah! Ini wah! Ya, Buno! Ya, Buno! Ya, Buno! Ya, Buno! Ami danö. Apa? Overdosis. Be nafas batang. Ba? Surprise! Surprise, Tony! Surprise, Difa! Hadia surprise? Aka-aka mofökhö. Da sa'ae lö mi'ila. Hewö surprise nilaumö. Na nilaumö prank. Hadia surprise? Ba hadia zui prank andrö? No be khöu duma-duma. So kaoa mena'ö. Ulang tahun ia. Ba öbe khönia kado. Lö fatunö-tunö. Ösinia ena'ö bakha si mane gesu. Ah, da'ö nifotöi surprise andrö. Ba na öbe khönia kado. No hogö wabukusi. Ba no ösinia bakha zasao. Ah, da'ö nifotöi prank andrö. Prank andrö, halöŵönia falimosa, si mane nilau abu nawa mege no, ba döna-döna nahau gorunga. Ele, wa ulau da'ö mege, ena'ö ma'iki ami. Lucu, weka, weka, weka. Nizi-nizi wö na idölagu. Tenga sama ikido. Uwai mate'ö. Ba utiti ba mbu'ugu yori yaha, na sindruhu alua khöu si mane ha sakali tö, ba lö utuko'ö. Ulang tahun-Nia Difa mayamörö. Tabe khönia surprise. Surprise? Ba ezo tahalö gesu. Hadia sa'ae ndra'ugö ha? Ha duma-duma nibena gesu mege. Tola lozi, buku, fena, gofu hadia manö zi sagu khöda. Böi taprank ia he. Lö omasi ia. Hadia mau? Ha, tabe khönia mbanio, magae. Cie, oda ira ba gawu mahemolu. Anyaya, ho. A'i. Areu do wonai wi'ami ba gawu. Lö börö ba lö hogu ba iŵa'ö falukha ba gawu. Böi ae ina atu. Na iprank ndra'ugö. Oböne ndra'o zi möi. Lö. Ya'o do manö zi möi. Zumöi göi. Mongalö surprise. Tenga ekho mbanio. Oh. Na si manö, kawa mi. Tenga le, ada fakawa fu. Aruang taunia fu ya. Yo mane tödögu woi, woi kena kue. Duga hana. Lö ira fauo gaura maka. Aha, omasi'ö khönia. Iya, morusa. Selamat ulang tahun. Ada. Kamega so di. Hana ba ori aku e. Hadia kue? Hewisa hadia kue? Iza misa bunga-bunga ba peweu i. Rodo manö mege uta dödögu luaha ndra'odo. Baloi mi maosomi. Da'ö musala dödögu khöu ba ulang tahungu. Halo? Ai ba ya'ugö isi manga ba Abu Nao. Ya'odo andre, ba'u Razo Falulu. Ya'e khögu mako si kirawa. Ya'e khögu mako si batua. Andrö ni'andrömö ba so. Na duo si kirawa ndra'ugö mako na duo si batua, be'e khögu wondra. No lösö-lösö wa'omasigu. Na duo si kirawa ndra'ugö mako na duo si batua, be'e khögu nono alawe si siga-siga. Ah, awangu dödöda ndra'ugö lö te'ila mörö. Ha fangifi. Lau, ba ibe'e khöu hondra mino'ö andrö? Tenga ha hondra. Gofu ada manö nia andrö ba so. Mako si batua. Hana hulö hikaya mako aladi. Da'ö niŵa'ögu. E ba niha khöda aladi andrö? Hana hulö nia meföna ndra'ugö ba Abu Nao? Ahori öfarisai misa hö? Öfarisai do sibai khöu sa andrö. Ba faduhu dödögu wa so mako da'ö.